Good morning, Karbi Anglong. Kardom. Pini dak Diphu Bazar neli vanglo. Vang pen theklonglo dak ilitum la Diphu town along hormu kevan mate cement punoi, jat punoi kevan atum an sitame jo theklonglo bo, ilitum Karbi atum ke non puta lahai charlidundelang mate avelang. Sab lake cheso atumsi klemla bo lahai akam ta. Pula gakhir kejor punoi, lapen pula cement ta ho, pasun kadokave sitame ilitum Karbi amonit theklongle dak. Non la theklongle mo latum kecheso si lo, dak atum Diphu atum ke lake akhelo pen Bihar jagat pen vangsi dak Rajasthan, Bihar pen kevangsi dak nangchongdatdun atum angse lo. Ta ilitum dak mena adim dothip atum sitame pini lason adim aklong along ke chejokdun abang avepinlang. Adap aphrang pen sitame Diphu town along ke jo theklonglo bo, fast food adokan, puri haihui keselam adokan sitame ilitum Karbi atum ke inut ta theklongle, bangso si dolo. Lake han kevan agari lo. Han kevan agari lo dak puta theklong. Bangso si klemdetlo. Lahai bokbok lo. Si langdam sitame ilitum Karbi atum tame lahai kethekthe ason ke avedet tahai meme. Boiphit sitame non puta keklemdun abang ke avelang. Ba lutdun chokpo inut ba ilitum mena akhei atum ke non puta theklong. Lapen hula non ilitum punat la arvi nathu la non gakhir lake ilitum Amul pusi pudampo, Amul company atum lo. Dak sitame ilitum thekdam longlo. Te neli langdamlo, inut ta dak ilitum Karbi atum ke ave. Sab bang kecheso si cherai laplo, bangso si klem laplo. Itum Karbi atum ke lahai keklem ke kethekthe lone mate aning dokde lone, labang chininelang, boiphit sitame lason along thakthak pen sitame itum Karbi atum tame klemdun asonte sekai si hini tame longdunpo.